다 나무에게 사물로야 도마라 자시베게 에는 섬지샤르 접지도 음 땡에 가장 자기에 난 거지 자기에 난 되는지 지 통성 아주 아고는 무시기 최소 되게 공고 Więc najpierw chciałbym wam wszystkim życzyć Tashidelek, pozdrowić wszystkich. Zobaczyłem w internecie któregoś dnia, że w Kongo, w, w, w ośrodku w Kongo zobaczyłem zdjęcia, jak ludzie tam słuchają tych nauk. 아니 벽에 돌대야 벽에 돌대지 아니 배 벽에 자타 Naprawdę bardzo cieszę się z tego powodu. To jest bardzo mały ośrodek Dharmy w Kongo, ale ludzie tam uczą się i praktykują. Zainteresowałem się tym, co tam jeszcze robicie i okazało się, że recytujecie też pochwały dla Tary po tybetańsku i nawet posłuchałem, jak to robicie, bo to jest nagrane i wasza wymowa jest nawet całkiem dobra. Wielu Tybetańczyków jakby dzieli się tymi zdjęciami i tymi nagraniami pomiędzy sobą i bardzo się cieszą wszyscy z tego powodu, że właśnie w takim kraju taki ośrodek Dharmy istnieje, więc bardzo chciałbym jakby przesłać takie szczególne pozdrowienia dla Was dzisiaj. Kiedy Akong Rinpoche odszedł, bardzo nagle, to oczywiście mnie też bardzo zasmuciło. Gdy byłem mały, zanim jeszcze intronizowano mnie jako karmapę, poznałem Akonga Rinpoche, więc znałem go dobrze od czasów dzieciństwa. Potem po intronizacji również spotkałem go kilka razy. Rinpoche nie mógł przybyć do Indii, więc kiedy byłem w Indiach, jakby bardzo dużo mniej jakby się widzieliśmy w związku z tym, ponieważ jak rozumiem, jak zrozumiałam, Akong Rinpoche nie dostawał wizy do Indii. Mieliśmy krótkie spotkanie, kiedy podczas mojej podróży po Stanach Zjednoczonych. Wiem, że Akong Rinpoche miał dużo uczniów, pośród nich i założył również organizację, która pomagała niepełnosprawnym, pomagała również szkołom w Tybecie. I ja wiem, że do moich obowiązków należy rozpoznanie reinkarnacji Akonga Rinpoche. I mam nadzieję, że to się wkrótce zdarzy. Chciałbym podziękować za tę całą pracę, którą do tej pory wykonaliście w imieniu Rinpochego i w Kongo, bo ten ośrodek w Kongo należy do Samye-Link, do Rinpochego. Z tego co zrozumiałem, to w Kongo mówi się po francusku, prawda? Ciężko powiedzieć, może macie jeszcze jakiś inny język. Tak czy inaczej, wracając do tematu nauk,
Myślę, że powinienem zacząć od czwartej strofy pochwały bez wytchnienia szukał. Więc teraz przechodzimy do tej pochwały i czwarta strofa brzmi tak. E, Więc, więc Więc według komentarza czwartego Szamarpy, że ta strofa opowiada o tym, jak Karmapa porzucił przywiązanie do tego życia. I ona brzmi tak. Pojął nie słowami, lecz całym sercem, że doczesne bogactwa i chwała nie mają żadnego znaczenia. Stał się wzorem wyrzeczenia wolności od pragnień i zrozumienia jałowości i mu zanoszę modlitwę. Więc znowu nie będę omawiał każdego słowa po kolei, bo to myślę, że nie ma sensu, ale ogólnie znaczenie tej strofy jest takie, że wszystkie przyjemne rzeczy, które przynoszą nam przyjemności w samsarze, przyjaciele i tak dalej, są tymczasowe. Więc przywiązywanie się do nich nie ma znaczenia. Najlepiej po prostu przywiązywać się, znaczy dbać tylko o takie bardzo podstawowe potrzeby, takie jak pożywienie czy ubranie. Nie ma sensu jakby zajmować się gromadzeniem większej ilości rzeczy. Więc w tej strofie chodzi o rozwinięcie w sobie takiej satysfakcji z podstawowych dóbr materialnych. Jedna osoba nie zrozumiała o co tutaj w tym chodzi i zrozumiała to w ten sposób, że wszystko w samsarze jest złe i również te dobre rzeczy, które się wydarzają w samsarze, też są złe. Więc w którymś momencie ta osoba słuchała nauk o tym właśnie na ten temat, potem po naukach wstała i po prostu przywaliła swojemu koledze, który siedział obok. Inni na niego się rzucili, zaczęli go bić, jakby odciągać. On się pytał, no ale o co chodzi? Przecież nic nie zrobiłem takiego, o co wam chodzi? Więc ta osoba, potem okazało się, że ta osoba, która siedziała obok tego człowieka, właśnie miała tak na imię Dobre rzeczy w samsarze. Takie imię miała tybetańskie. Więc dlatego dostała w kość za to. Ale oczywiście to nie o to chodzi. Musimy się nad tym głęboko zastanowić. Wszystkie problemy w życiu, wszystkie troski zdają się pochodzić z jakichś zewnętrznych źródeł, z zewnątrz. Dokładnie wygląda tak, jakbyśmy szukali jakiejś osoby, która się nazywa w ten sposób, dobre czy złe rzeczy w samsarze i ją oskarżali o wszystko. Ale przecież nie chodzi o żadne źródło, żadną osobę, która gdzieś istnieje jakby na zewnątrz nas. Zazwyczaj, czasami, jeżeli chcemy przyjrzeć się sobie, to musimy spojrzeć w lustro, prawda?
Podobnie, aby przyjrzeć się swoim myślom i swojemu umysłowi, musimy wykorzystać prażnię, musimy wykorzystać naszą inteligencję i zrozumienie, która jak lustro ukaże nam naszą prawdziwą sytuację i nasze prawdziwe problemy. Musimy o tym pamiętać, musimy to utrzymywać w umyśle i spoglądać w to lustro prażni. Więc teraz doszliśmy w naszych naukach do tego momentu. Mówiliśmy wczoraj o tym, jak król Jiang, królestwa Jiang zaprosił Mieciodorje do siebie i jak okazał mu wielki szacunek i oddanie. O tym jak Mieciodorje zgodził się na tę podróż, na tą wizytę i tak dalej. Teraz chciałbym powiedzieć o innej historii, o tym, kiedy Mieciodorje miał 14 lat, wówczas po raz pierwszy pojawił się posłaniec z Chin od cesarza z dynastii Ming z zaproszeniem do Chin, zapraszając go do Chin. Później opowiem, jak to się skończyła ta historia z tym zaproszeniem i czy Mieciodorje dotarł do Chin, czy nie. Ale chciałbym zacząć od tego, że pojawienie się posła cesarza dynastii Ming nie było niczym przypadkowym. Inni cesarze dynastii Ming również wysyłali swoich posłańców, posłów czy dary, czy zaproszenia do różnych innych karmapów. Szczególnie dotyczy to 5. karmapy Deshin Shekpy, który udał się do Indii na zaproszenie cesarza dynastii Ming, który się nazywał Yongle, i tam ukazał wiele cudów. Dlatego uznałem, że powinienem krótko opowiedzieć tą historię karmapy Deshin Shekpy i tej podróży do Chin oraz późniejszej relacji pomiędzy karmapami a dynastią Ming. To pozwoli nam lepiej zrozumieć jakby tą decyzję i zaproszenie dla Mieciodorje. Musimy zrozumieć jakby historyczne podłoże tego zaproszenia. Więc ta wizyta karmapy Deshin Shekpy w Chinach jest opisywana w przeróżny sposób. Przez niektórych opisywana jest jako wydarzenie polityczne, jako spotkanie, albo opisywane w ten sposób, że przedstawia się to jako zdarzenie, w którym Karmapa otrzymał taki wysoki tytuł, bardzo ważny tytuł z naszego zwyczajnego samsarcznego punktu widzenia, nadany przez cesarza Chin. Ale w historiach życia wielkich lamów, w historii Karma Kamsang, patrzymy na to wydarzenie w zupełnie inny sposób i nie przywiązujemy wagi do jego zewnętrznych, jakby jego zewnętrznego formatu, jak to spotkanie wyglądało i tak dalej. Mamy przede wszystkim patrzymy na intencje karmapy i na darmiczne efekty, na darmiczne owoce tego spotkania. Więc teraz chciałbym przybliżyć postać karmapy Deshin Shekpy.
Więc mówiliśmy już o tym, ale chciałbym powtórzyć jakby ponownie. Karmapa Deshin Sherpa urodził się w Nyangdan. Obecnie jest to Linxi w Gongju. Znamy datę jego narodzin, to był 1384 rok. Znamy imię ojca i imię matki i tak dalej. Więc kto rozpoznał piątego karmapę, rozpoznał go rozpoznał go Khenchen Lodro Gyatsen, zaś głównym nauczycielem był drugi Shamarpa Khechi Wangpo. Główne jakby te pełne święcenia, kiedy w wieku 19 lat otrzymał od Khenchena Sonama Sangpo z Kendungang, z tego samego klasztoru, z którego później te ślubowania otrzymał 8 karmapa. Więc mówi się już w całej historii Tybetu, że to ślubowania właśnie w tym Gendengang Gendengang słynął z tego, że mnisi utrzymywali tam Vinaja w bardzo czysty sposób. Poza tym było ich dość wielu, wobec czego takie ślubowania mnisie odbywały się w obecności wielu mnichów i uznawano, że to jest najbardziej pomyślne dla święceń Karmapy. Karmapa Deshin Sherpa za młodu uczył się również od Kashipa Rinpoche Pala, którego zaprosił do Garcienu z klasztoru Sangpu. Więc o ile pamiętacie, Sangpu to było jakby pierwsze siedra w Tybecie, prawda? Więc to była jakby taka tybetańska Nalanda. Więc najpierw Deshin Sherpa studiował z Shamarem Khechi Wangpo, potem z Kashipą Rinpoche Palem, a następnie podążał za naukami Gui Gungpa Rinpoche Pala, Khenchena Gelsiena Pala, Khenchena Yöntena Lodro i Gyaltsen Wangchuka. Więc następnie kiedy miał 21 lat, drugi czy trzeci cesarz dynastii Ming, Yongle, zaprosił go do Chin, gdzie Deshin Sherpa się udał i spędził tam 3 lata. Być może, że 3 lata liczone jest od momentu wyjazdu do powrotu, czyli w Chinach były jakieś 2 lata, bo podróż była bardzo długa. Deshin Sherpa zmarł w wieku 32 lat, więc zmarł żył bardzo krótko i jego dzieła zebrane można zmieścić w bardzo cienkim tomie, ale wszystko, co napisał, pisał w takim bardzo ładnym stylu, poetyckim stylu. Tak przynajmniej opisywał to Karma Trinlepa. Jego Khenpo podczas ślubowań nadał mu imię Chipal Sangpo,
ale później cesarz Chin Yongle nadał mu imię Daba Fawang, czyli można to przetłumaczyć jako Deshin Shekpa Rinpoche Cheki Gyalpo, czyli Deshin Shekpa znaczy Tathagata, a następnie Cheki Gyalpo znaczy król Dharmy. Więc od tego czasu, od czasu właśnie wizyty w Chinach, Karmapa był znany jako Deshin Shekpa i wszyscy nazywali go tak w Chinach i potem w Tybecie. Odszedł w 1415 roku, 15 dnia 8 miesiąca w Pałacu Potala. Chodzi o Pałac Potala w Lasie, ale w tamtym okresie ten pałac nie był taki duży, to jeszcze nie był siedzibą Dalaj Lamów. Był po prostu takim jakby klasztorem, miejscem odosobnień w lasie. Więc tam Deshin Shekpa odszedł. Więc teraz... Więc dlaczego cesarz Yongle zaprosił Deshin Shekpę do siebie? Teraz mogę wam pokazać cesarza Chin Yongle. Więc to był trzeci cesarz dynastii Ming. Nazywał się Yongle. To było imię, jakby, które otrzymał, kiedy zasiadł na tronie, tak? Czyli imię jego jako króla, jako cesarza. Więc to malowidło przedstawia, to malowidło powstało za życia cesarza, tak? Jakby jest jego portretem. Natomiast to nowsze, jakby to jest jakby taki specjalny odtworzenie w 3D tej postaci, jego twarzy, które wygląda jak zdjęcie. Teraz dlaczego cesarz Qin zaprosił Karmapę? Objaśnia się to w takim tekście, który się nazywa Opowieści Czterech Braci, w chińskim tekście. Wczoraj czytałem go i przetłumaczyłem na tybetański. Czytałem go po chińsku, przeczytałem na tybetański. Ale mój umysł ostatnio jest troszkę, bo ostatnio zrobiło się trochę ciepło i mam wrażenie, że trochę ospały jestem ostatnio. Więc nie wiem, czy to jest dokładne tłumaczenie, ale mniej więcej jest takie. Więc Wenhan Gi zanim stał się cesarzem, dowiedział się o guru nazywanym Karmapą, który przebywa w Utsangu i wysłał swojego ministra Gympo Sherapa z zaproszeniem do Chin. Kiedy Karmapa przybył do Chin, do pałacu cesarza, przybył po 5 latach dopiero. I nawet cesarz wyszedł na powitanie, ale nie skłonił się przed nim, tylko złożył dłonie przed nim.
przygotowali taką wielką ucztę, dali olbrzymie ilości złota, srebra, i przedmiotów rytualnych i tak dalej. Więc wynika z tego zapisu, że to właśnie minister, który się nazywał Gompo pojechał do Tybetu, aby zaprosić Karmapę. I to on jakby przywiózł Karmapę do Nanjing. To była wczesna stolica Chin. Więc przyjął Karmapę w Huakai Audience, w takim holu w pałacu, który się nazywał Huakai i który był wypełniony niezmierzoną ilością różnych darów. Więc cała ta ceremonia powitalna była taka sama jak ceremonia powitalna przygotowywana dla różnych królów, wielkich władców. Potem, kiedy ten Łękaj stał się cesarzem, ożenił się. I jego żona miała niezwykłe oddanie dla Dharmy i to ona jakby nakłaniała swego męża, aby zaprosił go do Chin. Nie wiem, może wcześniej to był opis Więc w chińskich zapisach opisuje się to, jak przedstawiano Karmapę wówczas. Mówi się, że tam w tych zapiskach, że Karmapa, że cesarz napisał w ten sposób. Teraz, ponieważ słyszałem o tobie wcześniej, jako o wielkim nauczycielu, teraz, kiedy sam stałem się cesarzem, postanowiłem zaprosić cię do swojego pałacu. Zastanawiałem się bardzo długo, i doszedłem do wniosku, że zaproszenie ciebie do Chin byłoby bardzo szczęśliwym znakiem że to powinno być zaproszenie od nas wszystkich, nie tylko ode mnie. Uważam, że przyniesiesz pożytek wszystkim czującym istotom tutaj wokół. Powinieneś upowszechniać dharmę w całych Chinach i proszę przynieść pożytek tej ziemi, chińskiej ziemi i tak dalej. Więc tak mniej więcej to zaproszenie brzmiało. Cesarz również powiedział o tym, że jego rodzice, ojciec i matka odeszli jakiś czas temu i chciałbym coś dla niej zrobić. Dlatego, ponieważ ty jesteś mistrzem aktywności, przebudzonej aktywności, jesteś nieoddzielny od Buddy, więc dlatego chciałbym ciebie prosić, abyś wykonał różne rytuały dla tych rodziców. Więc proszę przyjedź szybko, aby wykonać te rytuały. Deshin Shikpa odpowiedział na to i zgodził się przyjechać. Kiedy Deshin Shikpa udał się do Chin,
W chińskich tekstach historycznych jest bardzo dużo wzmianek, bardzo dużo opowieści o spotkaniu Karmapy i cesarza Jongle. W zasadzie chyba o żadnym innym lamie stare teksty chińskie tyle nie piszą jak o tym właśnie. Wygląda na to, że inni lamowie również przynosili pożytek w Chinach, ale te zdarzenia nie były tak dobrze opisywane. Natomiast tutaj mamy zapis całej podróży Karmapy. Więc Deszyn Szykpa wyruszył w tę podróż w 1407 roku. Udał się z Tybetu do Nanjing, do ówczesnej stolicy Chin. Później ta stolica została przeniesiona do Pekinu, ale w owym czasie to było nadal Nanjing. Pojawienie się Karmapy w stolicy jakby zainspirowało wszystkich. Wszyscy byli bardzo ciekawi, jak on wygląda. Starzy czy młodzi wychodzili na ulicę, żeby przyjrzeć się Karmapie, żeby go zobaczyć. Również żona cesarzowa, jej dzieci, cały dwór, wszyscy wyszli, aby go powitać. Tam było ponad 10 tysięcy, towarzyszyło im ponad 10 tysięcy mnichów chińskich, wiele słoni i tak dalej. Cała ta ceremonia powitalna jest dokładnie opisana w chińskich tekstach. W tym czasie Deszyn Szykpa miał tylko 22 czy 23 lata, więc był bardzo młody. Zaś cesarz Chin, Jongle, miał ponad 40 lat. Więc miał oczywiście dużo większe doświadczenie polityczne. A tutaj z drugiej strony był bardzo młody lama, o bardzo niewielkim doświadczeniu, ale jeden był takim liderem politycznym, a drugi liderem religijnym. Za czasów dynastii mongolskiej inni lamowie upowszechniali buddyzm tybetański w Mongolii i w Chinach. Ale ponieważ w Mongolii nie istniało pismo, nikt nie zapisywał tych zdarzeń, wobec czego nie mamy tak dokładnych danych, tak dokładnych zapisków jak w tym przypadku. Więc taki tybetański mistrz Chogyal Pakpa jakby wynalazł, jakby stworzył pismo dla Mongolii, które później jakby przejęli również Koreańczycy. To jest taka dygresja, więc Deszyn Szykpa pojawił się w Chinach. Dynastia Ming władała głównie Hanami, czyli głównie tą częścią chińską imperium. Ta wizyta Karmapy odbyła się szerokim echem w całym Chinach.
mówiono o niej nawet 200 lat później. Czyli zapisy historyczne z tego czasu, ale też z 100 lat później, 200 lat później wspominają o tym wydarzeniu. Chodzi o to, że o tym wydarzeniu jakby mówiły wszystkie podręczniki, wobec czego wszyscy ludzie w Chinach, wyedukowani nawet najbardziej podstawowym poziomie, wiedzieli o tym fakcie. Również istniało również wiele opowieści później, które były przekazywane z pokolenia na pokolenie. Też cesarz wiedział, że Karmapa jest obdarzony jasnowidzeniem, że potrafi czytać umysły. Karmapa miał Więc cesarz miał taką prawoskrętną muszlę, którą podarował podczas właśnie powitania Karmapy. Wyciągnął ją za swojej szafty, a Karmapa Dersin Sherpa wyciągnął podobną prawoskrętną muszlę spod swojej szaty i ofiarował ją cesarzowi. Więc uznali, że to jest bardzo pomyślny znak na początek. Więc mówi się, że te różne przedmioty rytualne, które wówczas Dersin Sherpa otrzymał, później były przechowywane na tym ołtarzu nazywanym gondola w głównym jakby miejscu w Garcienie. I że one znajdowały się po prawej stronie posągu Buddy na tym ołtarzu. Kiedy cesarz Chin poszedł przywitać się z Karmapą, ministrowie próbowali go zatrzymać. Powiedzieli, że nie, że to nie wypada, żeby cesarz wstawał z tronu i szedł na powitanie kogokolwiek. Więc w różnych przekazach historycznych jest o tym zapis. Ale podobno cesarz powiedział, że skoro ten zachodni mnich, król Dharmy przybył do mnie, to powinienem pójść i go przywitać. Ministrowie przestrzegali go, że w ten sposób jakby złamiesz cały protokół okazywania szacunku i tak dalej. Ale cesarz powiedział, Treasury Minister. 벤저를 렌신 되기 에네베 낸덴 침비고는 짠 펩주요 말을세제 에는 공래야 슈어 템퍼레스 또 가르라버스나 니소 터민 디소서 타네 Więc był tam również taki minister finansów, można by było taki skarbnik, który jakby bardzo usilnie jakby protestował przeciwko temu, żeby cesarz wyszedł na powitanie Karmapy.
Ale oczywiście cesarz tego nie posłuchał i wszyscy wokół byli bardzo zdumieni tym, że cesarz Chin wychodzi ze swoich pokoi na powitanie Karmapy. Cesarz okazał mu Karmapie w ten sposób wielki szacunek, wielkie oddanie. 야, 니마질이야. 지진식 뭐 첨진 수르마. 나는 유 첨진 체대 매입이 제제. Cesarz, 첨진지 수르마. cesarz jakby zezłościł się na te wszystkie rady. Więc, mało tego, sam poszedł go powitać, ale też kazał swoim ministrom, aby się pokłonili Karmapie. Ministrowie zaś jakby mówili, nie, moja pozycja jest tak wysoka, jakby była wyższa niż przy różnych takich pomniejszych króli, więc ja nie mogę się, więc to jest obraza dla mnie, abym miał się kłaniać mnichowi. Nie mogę tego zrobić. Więc cesarz zaczął się śmiać jakby z nich i uważał, że ci ludzie są nieco zacofani. Tak czy inaczej, więc tak czy inaczej ta historia pokazuje nam to, z jakim wielkim szacunkiem cesarz traktował Karmapę. Wtedy przyszedł chiński Nowy Rok, który był bardzo, bardzo hucznie obchodzony razem z Karmapą. To było takie szczególnie rozwinięte, rozbudowane ceremonie noworoczne. Więc posadzono Karmapę na przedzie lewego rzędu gości. Istnieją pewne różnice w protokole takim dyplomatyczno-gościnnym, dworskim, co oznacza lewy rząd gości, co oznacza prawy rząd gości i tak dalej. Potem 15 dnia drugiego miesiąca cesarz zarządził, cesarz jakby przypomniał o tym, że głównym powodem jakby zaproszenia Karmapy było to, że cesarz chciał jakby odpłacić za życzliwość swoich rodziców i po ich śmierci odprawić odpowiednie rytuały. Ponieważ dodatkowo wielu ludzi zginęło podczas wojen, dotychczasowych wojen, więc dlatego jakby w imieniu rodziców i w imieniu wszystkich zmarłych cesarz poprosił Karmapę o specjalne rytuały. Karmapa wykonał całą mandalę Gyalwagyaco. Podzielił całą sankę na 12 grup i każdej z nich przykazał wykonywanie innych rytuałów, innych praktyk. Więc to była bardzo rozbudowana ceremonia, bardzo rozbudowany rytuał.
cesarz przybył i wykonał pokłony i ofiarował kataki i dary dla wszystkich 12 jakby mandal, dla wszystkich 12 grup. Więc to trwało od 5 do 18 dnia drugiego miesiąca, ten cały rytuał dla zmarłych. Wówczas też cesarzowa przychodziła do Karmapy codziennie, aby otrzymywać od niego wyjaśnienia i abiszeki. Więc teraz chciałbym na tym slajdzie pokazać wam, to jest świątynia Lingu. Czasami nazywa się to klasztorem, jest to głównie klasztorem Lingu. Tutaj Deshin Shekpa się zatrzymał, tutaj mieszkał, kiedy wygląda na to, że cesarz jakby ofiarował to miejsce Deshin Shekpie. To jest na górze Wutai, na Wutai Shan. Więc w kilka innych klasztorów Karmapy pojawiło się również w tym obrębie, w tym rejonie góry, na tym zboczu góry Wutai Shan. Więc cały jakby obóz Karmapy tam przebywał w tych klasztorach i mówi się, że bardzo długo później również przedstawiciele Wielkiego Garcienu opiekowali się tymi klasztorami. Oczywiście widzimy tylko, jak ta świątynia wygląda na zewnątrz. W środku, kiedyś w środku była stupa z relikwiami Buddy, teraz już jej nie ma. Więc w tym miejscu, w tej świątyni Deshin Shekpa wykonywał te wszystkie modlitwy i rytuały za zmarłych. Więc na następnym slajdzie widzimy jakby tankę przedstawiającą właśnie różne wydarzenia z wizyty, wydarzenia z pobytu Deshin Shekpy w Chinach. Więc przechowywana ona jest w głównej bibliotece regionu autonomicznego w Tybecie. Ona opisuje te dokumenty opisują właśnie różne wydarzenia, które odbyły się podczas wizyty Deshin Shekpy w Chinach. We wstępie napisane jest, że to cesarz Chin poprosił o spisanie, wylistowanie i zilustrowanie całej listy wydarzeń, wspaniałych, cudownych wydarzeń, które wydarzyły się podczas wizyty Deshin Shekpy w Chinach, po to, aby przyszłe pokolenia mogły o nich pamiętać, mogły o nich wiedzieć. Później poprosiłem pewnego malarza z Tajwanu, aby skopiował te malunki. Te malunki były opisane w języku tybetańskim, chińskim i mongolskim. Potem, kiedy malarz i w innych języków, więc później, kiedy te malunki były kopiowane na Tajwanie, to nie mogliśmy znaleźć nikogo, kto mógłby napisać ładnie to po mongolsku i tak dalej, wobec czego mamy tutaj tylko tybetański i chiński.
ten malunek, zwój papieru miał ponad 50 metrów długości. I każda część ukazywała inną część jakby podróży, inną część wizyty. To był jakby taki ilustrowany dziennik z podróży. 다리 자사디 등상 유명하고 이내 양지기 디스디 등상 대 변종 대 가서 변종 Więc opisane tutaj jest również to, jak cesarz Chin jakby nadał Karmapie ten tytuł Tathagaty, cennego króla Dharmy, wielkiego Maitrei z zachodu, spokojnego Buddy, mistrza wszystkich buddyjskich nauk i tak dalej. Tutaj również muzeum w okręgu autonomicznym w Tybecie znajduje się ta pieczęć, którą właśnie nadano Karmapie, która i taki dekret cesarski poniżej, właśnie który mówi o tym, że ten cenny król Dharmy pojawił się w naszej stolicy. I to tutaj jest opisane to, że tą pieczęć wykonano z bardzo cennego materiału i ja ją ofiarowuję temu królowi Dharmy. Więc to jest to wspaniały kawałek jadeidu. Więc w tym czasie był taki skarbnik w królestwie, bardzo ważna osoba. Pokazał cesarzowi ten właśnie kawałek jadeidu, który otrzymał. I a cesarz porozmawiał z ministrami i w tamtym czasie takie pieczęcie wykonywano głównie ze złota i srebra. Nie robiono wówczas pieczęci ze szlachetnych kamieni. Gdyż jadeit miał wówczas wartość większą niż złoto czy srebro. Więc ministrowie jakby przestrzegali cesarza i mówili, wszyscy różni królowie z pogranicza będą przybywać do nas i prosić o taką pieczęć. Jak dasz ją Karmapie, to wszyscy będą chcieli mieć taką samą. Ale ponieważ cesarz Chin sam używał jadeidowych pieczęci, postanowił, że właśnie taką zrobi Karmapie. Dlatego właśnie te pieczęcie ofiarowane przez cesarzy Chin wydają się bardzo wartościowe, bardzo ważne. Właśnie przez to, że są wykonane z kamieni, ze szlachetnych kamieni, a nie z złota czy srebra. Więc historia chińskie przekazy historyczne również opowiadają o tej pieczęci. Dzięki temu więc mimo tego, że jakby przestrzegano przed tym cesarz Chin, ale mimo wszystko widzimy tą pieczęć, ona została przekazana Deszczyn Szykpie. Podobnie inni cesarze ofiarowywali podobnie jakby przekazywali podobne pieczęcie innym lamom, na przykład Situ Rinpoche, któremu jeden z cesarzy nadał tytuł Goshri. Goshri to jest taki bardzo jakby wysoki tytuł nauczyciela religijnego. Więc my wszyscy wiemy, więc jeden z cesarzy nadał właśnie taki tytuł Kentin Goshri,
My mówimy na Situ Rinpoche Tai Situ, ale tak naprawdę to był Kentin Goshi, to był jakby pierwszy tytuł, który on otrzymał od cesarzy Chin. I o ile dobrze zrozumiałam, wówczas Situ Rinpoche również otrzymał jadeidową pieczęć. Więc czy to są teraz te malunki, które przedstawiają te cudowne wydarzenia, czy to były tylko takie czyste wizje cesarza, czy też wszyscy mogli jakby doświadczać, obserwować te wszystkie zjawiska? Kiedy przeczytamy zapisy historyczne z tamtych czasów, wygląda na to, że wszyscy je widzieli, wszyscy ich doświadczali. Wszyscy myśleli, o ci lamowie z zachodu, zachodu tworzą jakieś takie iluzoryczne zjawiska przed nami, jakieś takie magiczne sprawy się tu dzieją. Wszyscy tak w ten sposób to postrzegali i tak o tym mówili. W wielu zapisach historycznych tak to właśnie się opisuje. Więc drugiego miesiąca, kiedy Karmapa wykonał wszystkie rytuały, pojawiło się wiele takich właśnie cudownych zjawisk, różnych tęcz, deszcz kwiatów i tak dalej. Pojawiały się złote kwiaty i różne inne cudowne zjawiska w całym mieście. Ludzie widzieli jakby takie chmury archatów na niebie, różne świetlne zjawiska na niebie się pojawiały. Więc wszyscy ministrowie wówczas zaczęli to zapisywać. I również cesarz poprosił ich o zapisywanie tych wszystkich zjawisk. Więc wygląda na to, że każdego dnia różne inne cudowne zjawiska się pojawiły. Wszyscy ich doświadczali, wszyscy je widzieli. Więc wszyscy mówili, o chyba Karmapa czyni po prostu cuda. Więc wszyscy uznali, że to jest bardzo pomyślne, to co się wydarza. Wszyscy później jakby ci, którzy spisali te wszystkie wydarzenia, ofiarowali to cesarzowi. I ułożono z tego taką pieśń, którą później jakby śpiewano w pałacu cesarza. Więc był tam pośród tych ministrów był również poseł z innego królestwa, który przybył również do Nanjing. Przybył tam dlatego, że dynastia jakby królów z tego królestwa
I ten poseł, jakby ten poseł z tego, jak przedstawiciel tego królestwa, jakby opisywał w listach wszystko, co się dzieje w danym królestwie, jakby donosił, tak, na cesarza Chin i w swoich listach również opisał te wszystkie cudowne wydarzenia. Te listy wysyłał do swojego królestwa, do swojego króla i te listy również pozostały, są również kolejnym jakby zapisem, kolejnym dowodem historycznym opisującym to, co się wtedy zdarzyło. Więc on mówił o tym właśnie, że wielki król Dammy przybył z zachodu, a cesarz traktował go z wielkim szacunkiem. Więc ten poseł mówił, że ten król Darmy wyglądał jak zwykła osoba, bardzo mało jadł, a nocą świecił jak lampa, ale poza tym wyglądał zupełnie zwyczajnie. Wówczas mówiono o Tybecie, mówili po prostu Zachód, że on przyszedł z zachodu. Mówiło się o nim, że to jest żyjący Buddha, że jest emanacją Buddy. Ale poseł mówił, ale kiedy ja się przyjrzałem temu mnichowi, to nie wygląda jakoś specjalnie. Wygląda tak jak wszyscy niezwyczajni ludzie. Wcale nie wygląda jak Budda. Ale z drugiej strony mówił o tym, że światło wypływało z jego ciała jak z lampy. Że on świecił jak lampa. I to w zasadzie była jedyna różnica. Poza tym to był zwyczajny człowiek. I ten poseł mówił, to światło płynące z jego ciała, to była taka iluzja, którą on wszystkich jakby łudził, pierwszym królem jakby w tym królestwie, który wtedy panował, w tym był Taidzun. Wtedy było bardzo dużo jakby takiej, no, takiego zamieszania, czy on powinien być królem, czy nie powinien być królem. To był jakby król Darmy, król Tybetu w tamtym czasie, przepraszam. Więc on nie był zbyt oddany buddyzmowi. Buddyzm wówczas się nieco osłabł w Tybecie. Nie zrozumiałam, o co chodzi tutaj z tym królem. 어다 드니시네 가면 대신시바 아니 비 가사디 난진리아 폐시 아니 고모 용러기 yapda yumda 다나시 아니 갑디두사는 민 계급 주베 갑리아 유를 시베 그 멍미다 안 다나시지 다 나오기 소머베 Wracamy do historii Deszin Shikpy. Jak mówiłem, Khenpo Deszin Shikpa przybył do Nanjing, do stolicy Chin, wczesnej stolicy Chin. Wykonał różne rytuały za rodziców cesarza, również za żołnierzy, którzy zginęli podczas wojen, podczas wojen, które ustanowiły jakby dynastię Ming, więc w tym czasie również pojawiło się wiele takich cudownych jakby zjawisk. W ten sposób po tym wszystkim cesarz Chin miał
jakby rozwinął jeszcze większą wiarę i zaufanie do Karmapy i okazywał mu jeszcze większy szacunek. Istnieje 20 różnych listów napisanych przez cesarza Yongle do Deshinszekpy. One zostały, mamy je do dzisiaj zarówno po chińsku, jak i tybetańsku. Dzięki nim jesteśmy w stanie teraz zrozumieć, jak głębokie było jak głęboka była ta relacja, jak duże oddanie cesarz miał dla Karmapy. Była to taka prawdziwa, autentyczna relacja mistrza i ucznia. Więc kiedy Karmapa przebywał na Wu Taishan, po jakimś czasie, po pewnym czasie przebywania w stolicy, Karmapa nie lubił tego całego rozgardiaszu, który się dzieje w takim dużym mieście i przeniósł się właśnie na Wu Taishan. Potem przyszedł dzień urodzin cesarza. Deshinszepa wysłał Wówczas Karmapa wysłał jednego ze swoich uczniów do cesarza i w prezencie wysłał mu różne relikwie Buddy i archatów. Podczas tych urodzin cesarz wspominał Deshinszekpę i wspominał również ceremonie, rytuały, które Karmapa odprawił w świątyni Ling na Wu Taishan. Napisał jakby taki list, jakby opis swoich wspomnień z tego okresu. Mówi się, że i jakby wyraził takie różne życzenia, jakby aby to, co ty Deshinszepo porobisz, było jak najbardziej pomyślne, rozkwitało i tak dalej. I on jakby pisał też tak poetycko o tym, że stupa w tej świątyni, stupa wewnątrz świątyni miała cień tylko z jednej strony, tak? Zawsze pada cień z jednej strony. I cesarz jakby pisał o tym, że pozwól mi być tym cieniem stopy. Kiedy Deshinszepo, jakby cesarz wyraził te takie od serca, takie płynące życzenia, to mówi się, że wówczas nagle przy tej stupie pojawił się drugi cień. Więc istnieje taki bardzo znany jakby fragment zapisów historycznych, który opisuje te wszystkie wydarzenia. Ja spróbuję go teraz przeczytać. Więc kiedy Karmapa lubił przebywać w odosobnieniu, nie lubił różnych jakby, nie lubił rozpraszających różnych działań, sytuacji, więc chciał odjechać, wyjechać ze stolicy, ale wtedy ponieważ cesarz widział, że Karmapa jest naprawdę chce
chce odejść. Wówczas zaproponował mu, że może przenieść się właśnie do tej świątyni Lingu na Wu Taishan i wysłał swojego eunucha Yang Shenga, aby towarzyszył Karmapie w tej podróży i aby również odnowił tą świątynię. W świątyni była stupa z relikwiami Buddy Ashoki i polecił również eunuchowi, aby odrestaurował całą świątynię i szczególnie te pokoje, w którym miał mieszkać Karmapa. Podczas tych rytuałów dla zmarłych pojawiło się wiele dobrych jakby znaków. Potem cesarz kiedy Karmapa jakby przeniósł się na Wu Taishan, to cesarz tak czy inaczej często wspominał o tych wszystkich wydarzeniach i wspominał o tym, co się zdarzyło podczas Karmapy. I często cesarz jakby wspominał Karmapę, tak? I kiedy cesarz wspominał Karmapę, myślał o nim, to pojawiało się jeszcze więcej pomyślnych znaków. Więc to jakby świadczy o dużym oddaniu cesarza wobec dla Karmapy. Teraz na tym slajdzie chciałbym Wam pokazać. To jest klasztor Shentung na górze Wutai. To jest takie ważne miejsce na całej górze. Jakby pierwszą rzecz, jak się udajemy na górę na Wu Taishan, to najpierw zatrzymujemy się w tym klasztorze. To jest jakby pierwszy klasztor, który napotykamy. I w tym klasztorze również Deszyn Shekpa okazał wiele cudów. Deszyn Shekpa zatrzymał się w tym klasztorze, w tamtorze i pojawiło się wiele wspaniałych, cudownych zjawisk. W przeszłości, w przeszłości mówi się, że cesarz ofiarował ten klasztor Deszyn Shekpie. Za czasów 7 Karmapy Ciedrka Gyatso istniało mamy zapisy wielu dyskusji, wielu rozmów, wielu objaśnień mówiących o tym, że w Garczenie dużo mówiło się o tym klasztorze Karmapów na Wu Taishan. Więc kolejnego miesiąca, bo to się wszystko, co teraz mówiliśmy, działo się do 4 miesiąca pobytu, w 5 miesiącu. 18 dnia 5 miesiąca przychodziły znowu urodziny Karmapy Deszyn Shekpy. Wówczas cesarz napisał taki 6-strofowy, 60-strofowy wiersz pochwalny dla Deszyn Shekpy. Więc trzeba pamiętać o tym też, że pierwszą osobą, która zachęcała do zaproszenia Deszyn Shekpę do Chin, była królowa, i ta królowa zmarła. Wówczas wysłano listy do Deszyn Shekpy na Wu Taishan, aby odprawił rytuały i wyznaczono, znaleziono kolejną królową dla cesarza.
ta nowa królowa również miała duże oddanie dla Dharmy i miała taki sen, że pojawił się Avalokiteshvara z tomem sutry i Avalokiteshvara jakby odczytał tą sutrę królowej we śnie i ona to zapamiętała i zapisała wszystko. Zapisała wszystko, co usłyszała we śnie, a potem pokazała te zapiski Deshin Shekpie, który potwierdził, że to jest bardzo dobre. Więc później cesarz jakby wydrukował wiele kopii tej sutry, tej zapisków królowej. Ważne. Musimy też pamiętać o tym, że cesarzowi przywieziono kandziur z Tybetu, który też jakby został jakby wydrukowany na nowo przez cesarza i nazywany jest do dzisiaj kandziurem Yongle. Częściowo przetrwał ten kandziur w Tybecie. Te drzeworyty już nie przetrwały, przetrwały tylko ich kawałki, ale i część tego kandziuru również tylko część przetrwała. Więc to, jak rozumiem, ten kandziur został wydrukowany po wizycie Deshin Shekpy u cesarza. Zapisano również wiele rozmów. Deshin Shekpa również, cesarz również zapisał wiele różnych rozmów, które odbywał z Deshin Shekpą. W tym czasie w Tybecie jakby szkoła Sakya nawiązała pewne związki z władcami Mongolii i armia mongolska jakby najechała na Tybet. Więc cesarz Chin czuł się mało komfortowo w tej sytuacji i powiedział, że no, ja jestem wielkim władcą, twój kraj nawiedzili mongolscy żołnierze, pozwól mi ich wypędzić. Cesarz powiedział, wszystkie problemy w Tybecie biorą się z tego, że w Tybecie, w buddyzmie tybetańskim jest tak wiele różnych szkół. I skoro jest tak wiele różnych szkół, to zawsze będą jakieś konflikty pomiędzy nimi, więc to nie jest dobre. To w ten sposób zawsze będziecie narażeni na jakieś wojny i najazdy i tak dalej, będziecie się między sobą rywalizować, więc proponuję, że najadę na Tybet i ustanowię, że Kadziu jest jedyną szkołą w całym Tybecie. Tak zaproponował jakby Deshin Shekpie. Więc nawet cesarz miał taki sprytny pomysł, że chce wysłać jakiś tam przedmiot. Nie zrozumiałam, o jaki to przedmiot chodzi, jakiś kwadratowy coś. Czy też coś, jakiś materiał na dach, czy świątyni, czy coś takiego. Nie wiem. No w każdym razie cesarz wymyślił w ten sposób, że pod pretekstem jakby przewiezienia tych przedmiotów do Tybetu wyślemy razem z nim wielką armię. I cesarz tłumaczył to w ten sposób, że to wszystko jest po to, żeby w Tybecie wreszcie zapanował spokój, żeby była tylko jedna szkoła i żeby Tybetańczycy między sobą nie rywalizowali.
Cesarz już miał plan, żeby zebrać całą armię w wschodnim Tybecie, w Kamie. I jakby tworzył takie wizje, że w Lasie będą co roku jakby wielki festiwal Dharmy dla wszystkich Tybetańczyków, że to dzięki temu zapanuje jedność i tak dalej. Ale Deshinsek jakby zaprzeczył temu i powiedział, że istnienie wielu szkół w buddyzmie tybetańskim ma sens, gdyż nie jesteśmy w stanie jakby ujarzmić umysłów wszystkich istot poprzez jedną linię tylko, przez jedną tradycję. To, że jest tak wiele tradycji w buddyzmie tybetańskim, to jest wyraz współczucia i Buddy. Gdyby każdy praktykował swoją tradycję buddyjską poprawnie, byłoby to wspaniałe. Wystarczy, żeby ludzie ją poprawnie praktykowali, właściwie praktykowali. Więc nie ma powodu niszczenia innych tradycji buddyjskich po to tylko, żeby utrzymywać tylko jedną. Ta różnorodność jest potrzebna w Tybecie. Więc prosił też cesarza Jongle, aby aby wspierał wszystkie te linie buddyzmu tybetańskiego i żeby każdej z tych tradycji wysyłał jakieś dary. Nawet zaproponował, że potem gdy Deshin Shekpa wrócił do Tybetu, Ming, cesarz Chin, co roku przysyłał mu jakieś dary, jakieś podarunki. 제르무치 로마레 제르무치 덴리슈지 제르무치 야 십지시다 슈브레 오다 드니 왕창바 겐선 공기 아니 디신시베기 군dwi리야 아니 처리 차숨지 피도스 베캬멘 고메 시부이 다베 캬멘 고메 다케 투지 머신의 수지 제시 I istnieje również taka historia o tym, jak Deshin Shekpa poprosił cesarza Chin, aby wszystkim jakby wielkim lamom wszystkich tradycji jakby przyznał pewien tytuł, jakby taki szlachetny tytuł. Więc doszło do tego w którymś momencie, że w skrócie jakby chodzi o to, że Chińczycy niemalże najechali Tybet w tym czasie i tylko Deshin Shekpa jakby był w stanie powstrzymać cesarza Chin przed tym najazdem. Deshin Shekpa nigdy nie chciał żadnej sławy, żadnych wpływów. Wspomina się o tym i w Tybecie, i w historiach Kadziu, i w historiach zapisanych przez Chińczyków w owym czasie, przez dwór. Mówi się w tych pismach o Karmapie jako wielkim królu Dharmy, który miał wielkie wpływy i cieszył się też wielkim oddaniem i szacunkiem cesarza, ale był bardzo skromny i nie chciał prowadzić żadnych wojen, nie zależało mu na tych wpływach. Nie takie były jego intencje, wobec czego właśnie nakłaniał cesarza, aby nie najeżdżał na przykład na Tybet w tym czasie.
다디 그 바르제디 Na to, że mnie nie widać. Słyszycie mnie, ale nie widzicie mojej twarzy, tak? To tak jak w modlitwie o odrodzenie w Dałacien, wygląda na to, że bateria przy kamerze padła. A teraz chyba coś. Więc najlepiej będzie, jeżeli to po prostu przerwiemy na dzisiaj, już zakończymy na dzisiaj.